perros, este es mi primer video de tops. Se trata de los 5 animales más raros del mundo según mi opinión. Número 1. El pez rosado. El pez rosado utiliza sus aletas para caminar, más que para nadar, a lo largo del fondo del océano en esta foto sin fecha. El pez rosado con manos, Brachiosaurus gigantus, es una de las 9 especies recién nombradas, descritas en una reseña científica de la familia de los peces con manos, Brachiosauridae. Solo se han encontrado 4 especímenes de este escurridizo pez rosado con manos, de 10 centímetros, y todos en la zona cercana a la isla de Hobart, en la isla australiana de Tasmania. Aunque nadie ha visto un pez rosado con manos desde 1999, los científicos han tardado años en identificarla como una nueva especie. Las 14 especies conocidas de pez con manos se encuentran solo en las aguas